Kardom kadu we hunta nang itu New City Resort Banglong naman aba dak sunapur long kasi nang paklang po adim. Kardom jerpo jerpi doan ang panta nang itu New City Taba bang ma tapen chumeu o man tum bang pen tulong ma kasi ni tap ni ladak sabso koson ma chumisen ma latike bang paklang kon nili dak putiti koson adim koson man ang paklang ko kasi jerpo jerpi atum lahalia New City Resort tu dak sidola non arlo dampo ne na paklang kon ko dei la main road highway na la ke apki ke guwahati ke dam to warlo lapu ha dam no de guwahati lo lapu ke nogang ho jai ke dam to warlo lapu lo ho arlo lapen lapu side ke parking adim long po lapen arlo nang paklang pon po punat kitchen punat kecho thai lo lapen parking adim dolang laputa arlo nang paklang pon po lahai ke kecho dim log lo lapu side I am so kibin at la lasi adim mang kela hello kan bakang kon lo lapu tawara tai lasi jerpo jerpiatum non ason se lasum I am so do po number 1 number 2 busita itu number 2 ason number 1 busita lason I am so do po nanta lo ke do dim lo ke cho an hai ni cho dim lo to tang te non bang ke ni linang paklang kupon po nilitum PPC order ma nilitum asap sabet sita me ke cho kang tung abostu mate ahan ansi order pilo lapen ador su pik la dak bang ke normal hotel pen mane dhaba bang ke prek asi phakok tame thani me tadake Parothom Paropli puji buok tame thani beta Parothom Paropli pi nason lo lasi normal a hotel long Paropho an ke bahini ke ok an pura ingkrang ling cholong ji tamil ladake la an long adaji lasi noi nang paklang pon po ladak ku PPC order ma asap sa vet tame nilitum tame poisa ka dore joksi asap sap thaninian le chitang ta chok pian lo lasi hek bom lo nilitum aning chir hoi lo nona bang ke nili padar de pin ben chhe ga tangat pen ke chotulo finally non bang ke choy jun bang ke patang kanga lo an man choy yune de là bên nó bằng cái bút thốt ní li tung cho ad jun ad tang ad pen bút thốt hem an chapali tu popudak pen ke bar tholo la si kadok we phanta jong si ní li channel subscribe ke lang pulon tenang subscribe dun tha la pen kadok ko we phanta do me thak me Kardom